So, eine Apfelschorle für die Dame. Danke. Ein Weißbier für den Herrn. Dankeschön. Darf's schun was zum Essen sei? Mei, mir haben noch gar net in Karten gschaut. Momenterl bittschön noch. Ich komm dann glei nochmal, gell? Schun recht, ja. Musst jetzt du Mittag schun a Bier saufen? Müssen net, aber. Herrschaftszeiten. Ich kann's nicht lesen. Ich hab mei Brill liegen lassen. Hast du deine dabei? Na, aber ich weiß, was da hilft. Ja, des hilft ganz gewiss. Jetzt tu mal her. Jungschweinebraten mit Semmelknödel und Blaukraut, 9,80 Euro. Schweinsbraten. Also, tu mal her. Des gibt's doch net. Jägerschnitzel mit. Ja, des funktioniert ja tatsächlich. Jetzt sag du noch einmal, Bier saufen macht blöd. Glaubst, dass ich Samstag auf die Nacht und es kommt nur Scheißdreck im Fernsehen. Des gibt's doch gar net, ey. Net einmal a gscheite Doku oder so was. Dann schalt halt aus. Vielleicht fallt uns zwo was ei, was mir miteinanner machen könnten, ha? Ohne Fernseher, den brauchen mir net. Haben mir früher aa net braucht. Ui, schau hi, der aserbaidschanische Mistkäfer. Ha, die gibt's ja überall, diese Mistviecher, ha. Ah, faszinierend, gell? Boah. Absolut faszinierend, ja, absolut. Ja, sagt's einmal, wo sind denn die ganzen Tupperschüsseln schon wieder? Ich hab keine. Tupper? Ich? Nein. Ja, wahrscheinlich hat's die Katz wieder alle verzogen. Auf mit deinem Rucksack. Du machst dei Sporttaschen auf und du schaust in die Aktentaschen nei. Aha. Ja, die hast du gemeint. Ja, und jetzt wascht es alle gleich aus. Ich bin doch da herin net der Depp. So, geh jetzt zum Fußball schauen, gell? Is schon recht, aber nimm die dicke Mützen mit zum Heimgehen. Ja, geh, bei dem Wetter brauch ich doch keine dicke Mützen zum Heimgehen. Net wegen dem Wetter, wegen der harten Teerstraß. Mei, oh mei, weil ich einmal beim Heimgehen ausgerutscht bin. Ausgerutscht, genau. Ja, na, die Dame, braucht man neue Schlappen fürs Auto? Nein, ich such einen Hula-Hoop-Reifen zum Trainieren. Du Genie. Freilich brauch ich neue Reifen. Und, haben wir was Gescheites da? Mit einem richtig guten Profil, das wo zu mir passt, ha? Tut mir leid, aber Lastwagenreifen macht der Kollege. Franz, Kundschaft! Geh her, du Saubär, du, jetzt stell dich nicht so an. Halt, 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 was haben Sie da vor? Ja, des sehst doch, durch die Waschanlag schick ich den Saubär, den Dreckigen. Von oben bis unten ist er tapeert. Ja, das sieh ich schon, aber das geht so nicht. Da kann man nur mit dem Wagen reinfahren. Jetzt geh weiter da. Was denn? Palettenwagen? Und war das bissel Wasser jetzt so schlimm? Nein, das Wasser nicht, aber die Unterbodenwäsch. Nix da, heit gibt's net schon wieder was. Ja, aber, aber. Nix aber. Ich kann dir doch net jedes Mal beim Einkaufen. Na gut, dann nimm dir halt eins mit. Aber des werd verteilt, gell, des sag ich dir. Ja, freilich teil ich des. Dankeschön. Is schon recht. Und? Ach so, ja, zwei Dicke. Ja, des seh ich. Und was kriegt's? Einmal Hühnerbrüstel, bitte. Okay, jetzt hammer quitt.